Patronem odcinka jest Myciok Akwarium, producent akwarii. Patronem odcinka jest sklep akwarystyczny Invital.